Kardom don marli. Pini nanglitum aphan pachiniji pu alam abangke, kedamtang apor Ren Arong Hithi along inut Bengali akhei Alok Ghosh pu amonit pharmacy kulat dolo lapen alangli inut Karbipi aphan si chelang dam ahut, alangli langbom ahut chelang remdetlo. Laso aphuthak alangli hem pen katjuilo lapen alangliphan KSA Inglongpho lapen Karbi Rong Asar Amei lapen Ren Arong Bengali Samaj atum tame chingvai chingsai-et pen kachelang remvek abangpi aphan lakh 3 atangka adai tu nangpo Alok Ghosh pusi jongponlo. Lasi kachingvai ateng pulote Alok Ghosh ke Ren Arong ahavar angkang pen ke dolong-elo, mate chakponpilo pusi chingvai tame cheraiponlo. Lasi non abangke alangli puthot kulat abang kekimpon asonsi thekponlong. Lasi neli tame Ren Arong an kedamver lapen alangliphan neli langlo, alangli hem pen tame kat ke kaike tame dover lapen non puthot kulat abangke alangli kimpon-etlo. Lasi Bengali akhei atum tame Karbi Anglong ke nangdolo pote penang penung damde lapen latum cheterekre. Lasi non Ren Arong along inut Bengali, lake amen ke Alok Ghosh pulo. Alangli pharmacy kulat si kangpu lapen alangli penang an ali kelongpon ason dolo. Kachelang dam abangphu bangphi tame dopik lapen dawai daru kenam dam atum tame dopik laso kulat along. Lasi alangli ilitum akhei lo, Karbipi aphan chelang remdetlo si langbom ahut. Lapen alangli kaphere pen hem pen katjuilo. Laso aphi nini thom aphi ke Alok Ghosh aphan chingvai chingsai-etlo. Inglongpho KSA, Karbi Rong Asar Amei lapen Ren Arong Bengali Samaj atum tame dolo. Lasi kachingvai ateng pote jumisenlo. Alok Ghosh tame Ren Arong ahavar pen ke dolong-elo lapen chakponpilo pusi cheraiponlo. Lapen si kachelang damvek abangpi aphan tame lakh 3 atangka ke Alok Ghosh abang adai tupon nangpo pusi cheraiponlo. Lasi non abangke puthot Alok Ghosh abang non kulat kekim thudet abangke manghu dam memelo. Lasi ephar pen langdam pulote tangka pichoma pu tame neli ahin pen mathadamlo. Lasi Karbi Anglong ke tangka chepatherong pote Bengali akhei atum nangdothepji lapen kaprek kaprek nangkebi keche atum tame nangdothepji. Lasi non tame Alok Ghosh ke Karbipi aphansi ke-enlo. Lasi Karbipi aphan en pusitame ilitum ali pathe nangne. Athema Karbi Anglong angtan pen kevang kebi keche atum ke tangka dokok tahai ji mene, ili Karbi atum chiri silong lakh 1, lakh 2 nam pulote latum ke lakh 3, lakh 4, lakh 5 tame piget tahai. Athema latum ke angtan pensi kevang, latum ke tangka tame dokok tahai ji. Lasi ilitum akhei ke Inglong aso kedo kelom akhei pen apot tangka abangke jumhekji. Lasi ilitum non Alok Ghosh pharmacy tame Karbipi aphan si langbom ahut chelang remdetlo. Lapen alangli tangka dokok ajoine kachingvai chingsai ahut dophrong atum aphan an tame tangka pichoma pusi neli ahin pen jongdamlo lapen mathadamlo. Lasi ilitum Karbi akhei atum tame tangka chepathe nanglo. Ilitum Karbi akhei atum tame rengdok rengni do nang. Ilitum Karbi akhei det le do asonte pusi kaike tame le tame mathalo. Lapen kaprek kaprek atum tame lasonsi matha nangpo. Athema kebi keche atum ke kiri set akhei pen nang, lasi angtan pen tame ilitum alongri an ke vangthek serlo. Lasi latum ke kechengsi ke bepar bihar pensi vangji, lapen room bhara dopo, lapen alanglitum ladak kedo thirbomlo pote document selampo, voter ID, Aadhaar card, PAN card, lapen kaprek kaprek document selampo. Anke alanglitum vote jokdunpo, lapen sorkar pen nangkele avarsai tame alanglitum hangdunpo, contract tame klempo, lapen akorte ingjir aphan chevanpo, adonrap aphan chevanpo, anke dothippo, anke ilitum kephlung tame jakong detpo, lapen anpar tame longle patta tame pidetpo. Anke ilitum Karbi mate Inglong aso atum kedo atengsi alangtum tame documents abang nanglongdun lokpo. Lasi vangbom vangbom pulote ilitum akhei tame mo ke chumhekji, bang akhei nang-ong nakpo. Lasi non Alok Ghosh tame lason athaklo, angtan pensi kevang tahai mene. Amatsi Karbipi aphan enkoklo, non abang kali thebomlo. Lasi Alok Ghosh tame kedamtang apor ke inut Karbipi aphan si langbom ahut chelang remdetlo. Kaphere amatsi hem pen katjuilo. Lapen chingvai chingsai-et pen laphan ke chakchelo, Ren Arong ahavar pen ke. Lasi tangka tame lakh 3 kadai tu nangpu kachelang rem vek aphan pusi chingvai chingsai pon-etlo. Lasi laso kachingvai ahut ke Inglong pho KSA ta dolo, Karbi Rong Asar Amei ta dolo, lapen Ten arong Bengali Samaj atum tame dolo. Lasi kachingvai ateng pulote jumisen lo, lapen alo ghos tame Ten arong havar pen ke theklonglelo pusi neli ahin pen matha damthiplo. Sitame non ke alangli damde le damde, lapen non puthot kulat tame kimthu-etlo. Akulat abang tangte lang, lasi neli alangli kulat kekim along tame damlang, adung an palelang. Alanglitum kedamji kali, aning karong asonsi dokoklo. Lasi ladak kedo alo ghos det kali, akorte tame do, lapen kaprek kaprek alanglitum adon arap atum tame do tahai bon. Lasi bang akhei ke la-an kari lo. Lasi ili Karbi hian alongsi chelang remdet pulote Karbi hian ke kaiketa ka-boycott lapen rong pen nangchakche pu-an tame pukok tahai. Lasi bang akhei aphan pulote ilitum ke tangka nangpilote dolong pu pusi ilitum ke ale patherong. Lasi tangka abang ke ilitum ekai dingpi rengre. Lasi ilitum Karbi te Karbi pu laso matha themnangpo. Lasi kadokave tame bang akhei along pen asapso alam kedo pulote ilitum tangka nangpilote ilitum abang ke pangsamri padothip titi, laso apotsi kechi kebe atum tame nangplengset asonsi mandetlo. Alo ghos tame inut Bengali akhei Karbipi aphansi endet amat ili Karbi Anglong tame nangkedodun ajakong dokoklo. Lasi Karbi atum tame bang akhei aphan ke donanglo. Kalite bang atum nangkedodun ajakong dokokpo, nangkepuji tame ajakong dokokpo. Lasi Karbi Anglong aso arloso atum tame kechi kebe aphan ke nanglitum ning chehang pen penan sepo tame donanglo. Lasi ilitum akhei tame do, Karbi Anglong ke kechi kebe asong plengsetlo. Lasi ilitum tame non ke kaphere asonsi dokoklo. Lasi non alo ghos tame kedamtang apor ke si kelang mesen mesen pusi Ten arong havar atum tame chethan julo, lapen puthot alangli chelang remdetlo. Lasi alangliphan kachingvai ateng pusi jumisenlo. Ten arong havar pen kechakchelo pusi kachingvai tame cherai ponlo. Sitame non ke alangli tangka poisa pidet tong, alangli puthot kedo thuma pu tame jong tame melo. Lasi lason Karbi akhei atum tame tangka pathenanglo. Ilitum kechokche aphan pulote bang akhei aphan tame, Karbi aphan tame pachingbar apet pen phlungphet nangpo. Lasi pini neli Karbi Anglong arat aphan kethan dam ke lapu-an avelo. Kedamtang apor Ten arong along Bengali akhei alo ghos pu amonit pharmacy kulat dolo. Alangli kedamtang apor tame penang an Karbi arat atum kachelang dam do, lapen dawai daru tame kenam dam abangphu bangphi dopik. Lasi puthot Karbi akhei atum si chelang damlo, chelang remdetlo. Lasi halaso ahut kachingvai abang ke dak pen kedo longlo, phlungpo pusi cherai ponlo. Sitame non ke alangli tikatji kali, kulat abang si angko kekim ponthu. Lasi pini Karbi Anglong arat aphan kapachini abang ke lapu-an avelo. Lasi nanglitum tame matha parsik pen comment nangpidun tha, kopi koson pen tong alangli angko kulat abang kekim ponthu det ma. Laso aputhak nanglitum neli comment box along nangpachini tha. Lasi pini video abang lapu-an avelo, mo kaprek lang kostong thuna, kardom.